Räägitakse, et vanasti toimusid kõik elukaare tähtsamad sündmused just saunas. Sünnitati ja sünniti, viheldi ja seati end pulmadeks valmis, ravitseti ja saadeti isegi viimsele teele, aga mitte enam. Õnneks tuleb välja, on ka saunakultuur jõudnud 21. sajandisse. Täna viin teid leiliruumidesse, kus saunameistrid ei ole tuimad tegelased, kes tule keris alla teevad, vaid noored meelelahutajad, kes saunatajate lõbustamiseks igasugu trikke ära õppinud. Kui ma oskaksin teile selgitada, miks me saunas huilgame, teeksin seda kohe, aga see pole nii lihtne. Selleks, et te aru saaksite, pean alustama algusest. Ühel mõnusal sügisese tööpäeva õhtul läksin sauna. Mitte ühissauna, vaid lausa spaasse. Käisin ühes saunas, siis astusin teise, läksin veel kolmandassegi. Ujusin basseinis, nautisin mullivanni, aga midagi jäi siiski puudu. Kuni lõpuks jõudsin ühte hiiglama suurde sauna. Aga kes leili viskab? Ikka saunameister Noora, kes on mõne kuuga võitnud kõigi Mustamäe saunasõprade südamed. Welcome, bienvenue, welcome. Fremda, étranger, stranger. Tead, kui mulle räägiti saunameistest Mustamäel, siis ma kujutasin ette, et ma saan kokku ühe sellise eaka härraga, kes kütab saunasi, annab sulle pärast võib-olla pitsihansat ja siis kuulatakse võib-olla, ma ei tea, vennaskonda õhtu lõpetuseks. Aga see on hoopis midagi teistsugust. Yeah. Mida su, ma ei tea, sõbrad tuttavad sellest arvavad? Nad on üllatavalt väga nagu entusiastlikud olnud, et see ei ole nagu kunagi olnud selline, et issand jumal, sa teed sauna, et see, kas on mingi päris amet või? Noora amet tuleb saksakeelsete maade saunatraditsioonidest, kus erinevalt Eesti tavadest viskab vett kividele saunameister ja jutustab samal ajal ka mõnda lugu, selleks, et inimesi kauem saunas hoida. Eesti keeles võibki nimetada seda saunateatriks siis. Et see on siis meil siin 100 inimese saun, see on Baltikumi Skandinaavia kõige suurem saun, kuhu mahub siis umbes 100 inimest siia sisse. Tema töö on pealt näha päris tavaline saunameistri töö. Ta toob leiliruumi vihad, valib saunaroomi. Siuke lilleline. See on väga lilleline. Mõnus jah. Ma panen seda Palju paned? 12 tilka. 12 tilka. 12 tilka. Lähme täna hulluks, paneme 12. Koos patšu. Teeb valmis leili vee ja viskab ka leili. Aga Noora teeb seda kõike väga veetlevalt. Meine Damen und Herren, mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, guten Abend, bonsoir, good evening, wie geht's, comment ça va, do you feel good? Yeah, I bet you do. Vahest ma flirdin publikuga, kes flirdivad vastu või siis nad vahepeal laulavad mulle seda laulu vastu, mis just juhuslikult käib. Eriti meesterahvastele meeldib ikka korralikult silma teha. On jah? Jep. On ka põhjust silma teha. See lavastus valiti Eesti Aufgussi saunameistrivõistlustel parimaks ja viis Noora Itaaliasse maailmameistrivõistlustele, kus vastavalt traditsioonile nauditakse saunaetendusi paljalt. Selles 15 minutit kestvas lavastuses kehastab ta kabaree tantsijat, kes oma truudusetu mehe ära tapab. Seejärel mõistetakse ta vangi ning saadetakse elektritooli. Ja siis sa hüppad sealt vist veel alla, on ju, konsakingad jalas. Jah. Sa ei kujuta, et kus ma muretsesin, et kas nüüd mälad ära murrad või ei murra. See ei ole ainuke ära muretse. Ikka suht tihti tuleks peale show'd küsimus, et ega su jalad on kõik terved, aga ei harjutatud väga palju, et siis on kõik hästi.
kas te olete esimest korda siin vaatamas? 100 000 korda. Tõsi, jah? Te olete paadunud fänn? Ma olen andunud fänn, vabandust. Kas te käite ainult noored siin vaatamas või kuidas on? Ei, ma käin siin spaad, ma külastan igal esmaspäeval spaad. Ja siis alati tulete mulle väga meeldib ja ma külastan kõiki saunarituaale. Kaasa arvatud ka seda rituaali. Ma mõtlesin poole pealt, ma lähen siit saalist välja, sest ma ei jaksanud enam siin kuumuses olla. Aga ei läinud. Ei läinud. Muidugi, kuidas ma saan minna? Inimene esineb, on ju. Teie tuttav inimene veel. Jah, täiesti uskumatu. Meie oma Eesti inimene. Sõbranna. No nüüd tõesti sõbranna. Nüüd tõesti. Minu ka. Jah. Suur aitäh! Noora väljub saunast nagu 3,5 tundi väldanud staadioni kontserdi lõpetanud rockstar. Higine, väsinud ja fännidele ilmatu tänulik. Väga läbi olen. See võtab ikka mõnusa tüki seest, aga... Mis sa nüüd teed? Sa oled just lavalt tulnud. Ja nüüd ma natukene puhkan, istun maha ja käingi duši alt läbi. Et see on kindlasti väga oluline, et peale sauna peab alati külma duši alt läbi minema, et värskendada ennast. Ja siis on järgmine rituaal juba 40 minuti pärast sees. Uus show tuleb peale? Uus show tuleb peale. Sa oled ühe õhtu jooksul selliseid mitu korda siis? Oleneb umbes 5-7 rituaali päevas. Kui Noora on lähenenud saunarituaalidele kui etendustele, siis nüüd uurin saunatamise spirituaalset poolt. Tallinna mere ääres kohtun 2 noormehega, kes just rituaalsust oluliseks peavad. Johan ja Indrek on juba sauna kuumaks kütnud. Vanarahvas uskus seda, et ennem ei tohi leili visata, kui ei ole saun sisse õnnistatud. Usuti, et me ei ole saunas üksinda. Miks on räägitud hästi palju lugusid saunavaimust, kes elavad sauna kerise all. Indrek on aastaid teraapiaid läbi viinud. Tal on palju konge, helikausse, flööte. Mina siis teen ühe sauna laulu praegu teiega. Ja nüüd. Hai, hai, agora, hai, hai, agora, hai, hai, agora, hai, hai, agora. Kuulake. Tarkustame pääl, hai, hai. Indrek paneb meid laulma Seto jumala Pekko auks. Kordame. Pekko kodosääl, hai, hai, agora, hai, hai. Ma õnnistan teid tööelus, tervises ja armastuses. Loen 3 ja siis ütleme kõik koos kinnituse mõtteks. Saagu nii. 1, 2, 3. Saagu nii. Veel kord. Saagu nii. Ja 3. kord peab olema sellise eriti väeka tundega, et kinnitada. 1, 2, 3 ja saagu nii. Ja nüüd saame võtta saunat vastu tema kuumust, tema vihtasid, kõike head, mida tema pakub. Mul on hea meel, et Pekko on kohal. Ja Pekko on kohal ja saunavaim on alati kohal. Seejärel võtab ohjad üle Johan, kes sai saunameistriks aastaid tagasi juhuse tõttu. Viimsis baas pakutud töötunnid lihtsalt sobisid talle. Nüüd, aastaid hiljem, paneb ta meid saunas laulupeol kõlanud laulu Elukoor laulma. Elu on laul, mida laulab koor. Helgeid ette. Sul on palju laule veles. Sul on palju laule veles. Sul on palju laule veles. Laule su sees. Johan on sauna veidi kuumemaks kütnud ja tundub, et läheb vihlemiseks. Ei, meeste moodi vihtlemist ja temperatuuri ei tule ja lauldama ka enam ei taha. Huvitav, mis Noora teeb. Seejärel palutakse mul kõhuli visata. Johan hakkab mind vihaga hõõruma ja Indreki ei jää käed rüppes passima. Mina teen nende vihaotstega, teen sellist pumpmassaaži su jalataldadele. Okei. Ära siis ära ema. Ei ema. See on mõnus. Torkimine. Mehed mudivad ja torgivad hoolega, puutumata ei jää ükski sentimeeter ja kasutamata ükski riist. On valus, jah? Ei ole. Hõõrud nagu seepi, vaata. Sa hõõrud vihtama küll ka. Jaa. Siis võtab asi üsna tõsise pöörde. Tunned, kuidas sinu esivanemad saabuvad sinu ette.
ole ürgmees. Tundsid oma esivanemate väge. No natukene hakkan juba tundma. Indrek ütleb, et tema ei tegele saunateatriga. See siin on saunateraapia. Ja sealt saamegi seda jõudu, väge, hinge tasakaalu. Proovin täita iga Indreku käsku. Ja ole nagu karu, ole nagu metsakaru. Kui esialgu ajas mind noormeeste jutt muigama, siis nüüd tundub ka karuks ennast mõelda täitsa normaalne. 3, 2, 1 ja... Kas võib silmad lahti teha? Ja nüüd võib silmad peale. Tunne natuke muutust. Natukene sammu võrra. Kõlad on vabamad natukene. Jah. Võib-olla natukene on ka, jah? See kõik on ju uus, et ma pean natukene mõtlema. Ei, ma tunnen. Ja muidugi ei saa me ilma ka värskendava supluseta. 1, 2, 3 ja tule nüüd. Ma ei taha minna ju. Lihtsalt kasta korraga sisse ja siis tule välja. No ma ei saa siit munadest edasi ju. Tee see hästi ruttu ära, niimoodi. Davai siis, 1, 2. 2 ja korraga nüüd. Kasta sisse. Hinga, sügad sisse, ninakaud sisse. Paljud inimesed on väga hirmunud, nagu sina natukene. Aga kuna me teeme selle hästi turvaliseks, siis kokkuvõttes inimesed on rõõmsad. Nad tunnevad, kui hea on olla, see ongi selle minu nagu eesmärk, mina, kes ma tulen nagu teraapia valdkonnast. Ja isegi kui nad alguses naeravad, siis peale esimest rituaali nad võtavad selle kõik omaks ja me võidame nagu usalduse, et nad ülejäänud rituaalid nagu usaldavad kõike seda, mis me teeme ja siis nad ka lõõgastuvadki palju paremini. Te olete seda nii palju teinud. Kas te oskate inimeste silmavaate järgi öelda ka, et võt see teraapia aitas teda? See inimene võib ükskõik mida öelda, aga keha keelt ei saa nagu petta. Sealt loeb nii palju mõndagi inimesest välja. Ma näen, et sa oled juba väheke rõõmsam ja ei ole nii hirmud kui ennem. Kas sa arvad, et see teraapia aitas meid, see saunateraapia? Sa magad kindlasti täna paremini. Magan nagu beebi. Homme oled uuesti sündinud, sest sa oled ennast ületanud, ütleme. Väga hea. Need olid kõigest 2 sauna, milles käisin, aga saunarituaale pakutakse Eestis 10 erinevaid. Ja miks ka mitte? Kes tahab, istub laupäeva õhtul oma kodusaunas ja naudib vaikust ja rahu. Kes eelistab, see laseb enda vaimul šamaani trummisaatel ärgata.